الله وبركاته. Rikusudia leo ndje harumwa ndzia ya mahadisi yahangu no watrangazadji habari. Ndje ritekeleze nukutwa ndraru, nukutwa nne, iza handani, ndo tsuhamba uka alhamdulillah. Upande wahangu personnellement, kaya ngami kheri. Amwendo norenga zemvu zahangu. Kusudio nipveshelee Docteur Ada marahaba mendji, puisque pvona koza tsi bali yo handa o clinique hahe, immédiatement, ne personnel yahe wadjimontre très disponible. Wanangalia, bismillah, mashallah. Tsi hule nafasi ya udja Farantsa. Ndje nifanye des soins complémentaires ili nidji rassurer, ce qui est tout à fait normal. Ohudja hunu, bismillah, mashallah, tsiwaswili hunu mfumontsanu yapvira, immédiatement, tsende aux urgences. Aux urgences, wende wa confirmer ze constatations zafanyiwa ni docteur Adam. Wani prescrire, watsi prescrire wa des soins na suivi. Ngamdjo redjeyi dans 15 jours. Nende na ni examiner état yahangu, mais ngamdjo subutu nambe uka kapvatsi danger upande wahangu. Donc, nami ngam profiter occasion inu nitekeleze omhono wa tanga hangu usoni mwa ze famille ikao wauliliwa wana hawo, na waume hawo, wahafa omfumo wa kanuo, harumwa conditions ikao, ze conditions izo raha wandru kwatsushinda wadjua, les conditions, les circonstances, ne namna wahafa. Bon, ngapvo wakoza tsena walo grièvement handicapés. Yapvo ngamtekeleze omswiba hangu ne mahoza hangu usoni mwa ze famille za wandru ikao wakoza grièvement. Ngamdjo subutu nambe katsi hundru bahati par rapport nawo. Donc, ze ndrongoo pia mndru tsondo zi relativiser. Ngam relativiser cas yahangu qui n'a rien à voir ne cas ya wandru ikao wakoza grièvement. Sha bon, waka possibilité ya ukaya ndje nifanye examen approfondi, tsi saisir opportunité iyo. Sha ngapvo ikao ngwao Comores, na ngapvo watawa walo Maore, wakoza grièvement. Ba ishe ka ngapvo politique ya déni yahe ze réalités. Hata wahafa ngapvo wandzo ikao, hata kapvatsi waulawa wahafa. Ye mfumbila heze voti, mfumbila ze voti zako lazimu zifanyiwe, ngapvo wahafa sha ngapvo logique ya uka wandru waniye réalité iyo, ya uka ngapvo wahafa. Bese izo wandzo wafanye, wandzo ze maiti zende zatolwa maburini. Zikazwa harumwa ekapu yahe magari, wandru wakati wandru wadjuwa mimi kama mkweli ngapvo wahafa. Bon, voilà. Donc, iyo nde nukutwa ya mwando, nukutwa ya pvili. Ndrenge ni réaffirmer usoni mwa matrangazadji habari, ni réaffirmer ye adhésion totale et sans réserve yahangu au sein yahe ye Conseil National de Transition ikao mimi Said Larifou ngami mongoni mwa ma fondateurs wahe Conseil National de Transition. Bien sûr, ye mwanama, Colonel Campagnard, yende yatrende ye Conseil National de Transition, sha sisi nde ramtrendeza. Eze ndrongoo Campagnard yahamba, izo sisi nde razandziha, ramwambia yarambiliye, yambiliye Wakomori wendji ikao kwatsukubali ezi ya una haramu iliyo wontsi dju hatru. Donc, Campagnard harengwa, Mwinyi Baraka nge yapvo, Docteur Karihila nge yapvo, Mzimba nge yapvo, Fahami nge yapvo, Gouverneur Hassan Hamadi nge yapvo, Saadi nge yapvo, Ali Madi nge yapvo, Ali Mhadji, député Ali Mhadji nge yapvo, nana wonu swika otsi wa duwaza la deni ngwao yapvo. Donc, yapvo Campagnard katsi haedje. Sha ze Campagnard ngizo 12. Ze Campagnard ngizo 12. Apvasa, Ze kapanyari katsi 12, puisque ye CNT, ba isheke fikira ikao zalihaniha ne makandida 12, ya hutsiliwaza Al-Marseli, na nusu ladhima na waliwaza. Yawe makandida, ba isheka sisi de raka à l'origine yahe Conseil National de Transition. Sha pvapva se Conseil National de Transition, ridjibuwa usoni mwe ma leader politique wahe ntsi yahatru, puisque les 12 candidats au mwandoni, ikaya hima wendao harumwa ze voti yaheze uraisi, sha wo ngapvo wala wendao harumwa ze voti zahe ma gouverneur. Yapvo ngapvo wa Ngazidja, ngapvo wa Ndzuwani na Mwali. Donc, apvasa, e CNT, ngarendo radjibuwe usoni mwa wananyasi wa siasa, walo ma leader politique ikao kwadjaruhusiwa warenga funvu harumwa ze voti zapvira juzi, harumwa ze circonstances ne ze conditions complètement fallacieuses rizidjuwao. Donc, apvo ngarendo radjibuwe tsena harumwa e société civile, ngarendo radjibuwe usoni mwa ze organisations zahe ma notables, zaho na washababi. Yaani, e CNT apvasa kayina tsoka uka composé ne madhwama, na wala makandida wenda harumwa ze voti za uraisi juzi. Sha pvo ngarendo ratsanganyihane na wala ma gouverneur, ngarendo ratsanganyihane harumwa e société comorienne, harumwa e composante yahayo pia. Yo ne mana ikao ye mahadisi yahangu na mi no watrangazadji leo ngeko occasion. Ngeko occasion ya ukaya rifanye appel, idjoka clair, ya ukaya e CNT ketsi yahe makandida waheze voti za juzi, hasidje. She CNT, inu ngarendo radjibuwe usoni mwe maraiya wa Komori pia, hata wala tso ufanya politique. Puisque pvanu bwana apvasa ketsi yahe makandida hawo dje, sha inu bwana yaho wa Komori pia, o mahalani harumwa e dunia kamili, haini pvahanu ikao ngwao. Voilà, yo ika nukta yaka muhimu, haukaya ngaridjo zamba ladhima harumwa e masuala yadjo dja pvanu, ukaya ye bwana ketsuhandza wandru wazirenge, uka zinu bwana za ntsabuho, katsi harumwa ntsabuho, ngasi, ngeladhimu rike suffisamment déterminé, no ngasi déterminé, djeli ko wao walo ne zi hanvu, haigo zi shanvu, pvao ngwao déterminé, ngarona we détermination wo walo nayo, ngandzo wa mesure que détermination wo walo nayo ngiyo baisser en deçà yahe détermination yahatru, ne yahe peuple comorien, o mahalani pia harumwa e dunia waliyo, ngamdjo zamba pvanu, sha mbi ne masuala yadje, rionese comment aussi ridjiorganiser au niveau yahe dunia kamili. Pvontsi dju, bien sûr, ngaridjuwa uka wananyasi walo pvontsi dju ngwataabishiwao, ngwadjoka zidi utaabishiwa tsena, karina urenga risque ya uka riexposer walo pvontsi dju, no udjufumu wa ezi uliyo pvontsi dju, sha ngaridjo uhundra taratibu ya ucontourner ze obstacles ziliyo pvontsi dju, ili riépargner watsike mbuliyo zindji, watsike nyafati zidjo husiana ye détermination ya wanu waliyo harumwa ezi. Wahafa déjà ngwao wendji, wakoza ngwao wendji, karina urenga risque, sisi wandru madhwamana, karina urenga risque ya uexposer ye vie ne maesha yaho walo Komori, wadjo handza ze ndrongoo zibadiliye, sha ngaridjo hundra namna ya uzi contourner. Ngamfikiri uka ngaridjo hundra fursa harumwa masuala yadjo dja pvanu, riyaonese. Donc, yo nde nukta ya pvili de détermination yahangu, en tant que candidat, en tant que membre fondateur wahe Conseil National de Transition. Halafu ye nukta ya raru, ndo unikao wananyasi walo masiwani twamaya. Riwanike twamaya, ridjuwe ukaya, ngamfikiri ukaya twamaya walo nayo, heze mbuliyo, ne ze nyifungo, ne zilo pvontsi dju, hauka kapvatsopvira usiku, watsina uka ngapvo arrestation zifanyiwao. Si katsudjuwa wowo, e légitimité walo nayo ya uka ngwadjo djo arrêter wandru, pvao wowo kwadjo arrêter wo pvao. Puisque namna wambe uka ngwashitaki wandru, yo ne namna pvao wadjo shitakiwa. E namna wo hantsi uka ngwandzo wabubuwe wandru, yo ne namna pvao wadjo bubuwe. Donc, e point ya raru, ndo hambiwa wananyasi walo masiwani, ukaya waona djana waparisa walo hunu manga. Ntsuvumbwa Farantsa pia, sha ndo walo harumwa manga, harumwa dunia kamili, wa Komori walo harumwa dunia kamili, ngeladhimu rihundre namna, niwatsengelee na mi no wanama, riwaencourager, rirestructurer ye Conseil National de Transition. Halafu restructurer ndayi, ndo ukaya ngapvafanywa o démarche, na mimi ntsina ufanya économie ya nvuu, ntsina ufanya économie ya udjamaa, ntsina ufanya économie ya haina mbapvi ntiti nilo nayo, harumwa ye dunia kamili nilenge, ili ye Conseil National de Transition ikene reconnaissance yahayo au niveau yahe dunia kamili. Donc, apvo karambe ka ngarandzao rifanye za ladhimu, ili rikene reconnaissance harumwa ye dunia kamili, ndo ka ridjitayarishe, riwane na sinao. Tôt ou tard, ngaridjo washinda. Hauka pvanu kapvatsi ndrongoo tsono mwiso hazo. Sha ndo udjuwe namna zidjo kauhisa. Sha ze nkalizi walo nazo, izo ngazidjo uka za pifu usiku. Ngarombo Mungu haraka pva. Izo nde ze nukutwa ndraru, nadjo handza rizi aborder, yapvo ye point ya mwiso, ndo ufanya appel. Ndo ufanya appel, ridji inscrive harumwa ze action ikao ngazimenewao pvontsi dju, rizi soutenir, rihundre namna ya usoutenir ze action zimenewao pvontsi dju, hususwani leo djumwa, ho midjini. Halafu rilance appel yaho Wakomori haina pvanu walio, maudu mfomontsi hunu Paris, ngapvo munano ulio Montreuil, maudu 15 heures, ngapvo munano ulio Montreuil, hamparo Wakomori walo ha Île-de-France, wadje massivement, harumwa munano ikao nge dirigé wao ne ma représentants wahe CNT walo Farantsa, en premier lieu, Swalihi Mohamed Swalihi, ikao nde représentant wahe CNT à l'extérieur. Donc, Swalihi Mohamed Swalihi, maudu nguwanime bundjilio muhimu ilio hunu Montreuil, donc ngandzao wandru wa répondre massivement harumwa ye omunano ulo Montreuil. Halafu ngapvo rassemblement ikao ngefanywao harumwa midji mindji yahe Farantsa ye mfumbili. Yapvo ngapvo ye rassemblement ilo Marseille ye mfumbili yo shao. Ngapvo rassemblement ilio Paris à la République, à la place de la République ye mfumbili. Ngapvo ilio Lyon, ngapvo ilo Dunkerque, ngapvo ilo Montpellier. Halafu ngapvo zilo Sénégal, ngapvo djoka uka La Réunion tsena, ye mfumbili yinu yo shao. Yaani, ya wondo mwando wa mbwana. Donc, apvo mamparo Wakomori, haina mahala walio, wadji restructurer. Inu acte 2, hama ndizo zambwao, ya ye mfumbili yinu, raigabili yo shao. Sha pvo ngarombo Mungu pvwake acte 3, jusqu'à ce que embwana inu rihundre. Donc, résistance ngedji organiser o. Donc, izo nde ze nukutwa nne, nakahandza ndjeni, aborder en préliminaire, en introduction. Yapvo apvasa, amlinde masuala yadje, ili ridjo avancer. Salamu alaikum. Alaikum salam. Kwezi wanama watrangazadji, kwezi wandru mridungao harumwa ulemengu, Ortega Live. Tsikandza niuzise masuala mayili ya tardjo donda masuala ya saya. Tsiono wakaundjia hamwe salle pvanu, ukau shekebeleza kikomori. O mndru waho, yaani mguisi ukaya, eswiha kaitsi ndjema, benge, ngapvo eswiha yezi ungu, sha ngapvo sheitswa yankili, namnadje udjipangao ufanye hazi, hama namna kwandru hudjua, homme de terrain, harumwa ushinda ucontourner ze ndrongoo zilo ndziani, na eswiha yaho wiyo kaitsi ndjema, handani, ama ngamhisi ukaya yankili, ketsina tabu, sha nde swiha corporellement ngo bege, ngo tsandro badje, ngo tsehezo. Wadjau suala ya pvili, ngapvo we mndru wa droit, we mndru wa sharia, ngo amini uka ngapvo fikira, baanda ye arrêt ya Cour suprême yatolwa, ngapvo fikira, ngapvo mvu, ngapvo taratibu, djoshinda ziredjeze dingoni ze voti zinu baanda zitolwa. Masuala mayili kabla undjia hamwa unufu wa imali, si Maître Larifou. Oui, za handani, mais concernant, ngamfikiri ukaya, il faut relativiser ze ndrongoo. Bon, ngamfikiri ukaya tsi mndru bahati par rapport no wanama ikao no wanashe wangu wendji walo zirengwa. Wakoza, ngapvo wakoza walo grièvement blessés. Ngapvo wendji wakoza, tsena wakoza no ndrongoo. Ngapvo wahafa, il faut dire les choses. Donc, bon, ndjo djifereshe. E situation yahangu ketsi grave par rapport na wao walo zirengwa, wakoza grièvement. E situation yahangu, ngamdjo subuti nambe ka bahati. Donc, oui, ngamina mahula abu yalo harumwa mabadja. Mahula abu. Natrilwa yo Komori yadjatolwa hunu, tsitrilwa mahula abu mandrwadji. Ngamtsehe tso sha mfikiri uka ngedjo renga bese tsinikwa délai ya 15 jours, mredjei yende yatolwa. Eka yatolwa, mdjo reprendre amombo Mungu. Ye force physique yahangu. Sha bon, ketsuni empêcher uka kanidjuha nahenda. Donc, kapvatsi hata conséquence upande wahe situation yahangu. Donc, upande uka kapvatsi hata mushkili. Bon, ilo muhimu ndo uka kapvatsi mahula abo hitswani hangu. Donc, ngamshindo tsirenge funvu harumwa ze activités zireprene randzi en début de semaine. Ngamwa assisté harumwa mabundjiliyo yafanyiwa hunu, ya CNT, yafanyiwa Paris, ngamshindo tsirenge funvu. Donc, bismillah, mashallah, upande wo kapvatsi hata wa mushkil. Bon, utekeleza suala la pvili yapvo yahusiana ye CNT ne arrêt yahe Cour suprême. Sisi, harumwa CNT, ngasina position ilo très claire, ketsina hata ambiguïté. Karitsudji reconnaître harumwa mascarade électorale yafanyishiha Moroni, ye mfumbili yahe le 24 mars, yapvo mwezi wapvira. Donc, à partir de là, sisi ridjiplace harumwa position ya wandru ikao ngwa debe, yaani karitsustehi wandru ikao kwatsustehi entsi yahatru. Kwatsuristehi. Donc, yapvo yo nde ila désobéissance. Yaani position yahatru ketsi claire. Ngiyo très claire là-dessus. Ukaya ngasina position ilo claire. Ngaridjiplaceo en opposition claire et nette. En position ya wandru ikao ngwa désobéisseo, wandru wa désobéisseo yentsi yahatru, neze règles za yentsi yahatru. Wakao profiter sous forme ya ukanga wafanyisha uvoti, wa utiliser les instruments institutionnels zilo pvo ntsini hatru, ili wa valider ndrongoo ikao ye dunia kamili wahantsi uka kayidjapvira namna halali. Donc, sisi karitsudji reconnaître harumwa ze voti zapvira, puisque kapvadjafanyisha voti, karitsudji reconnaître harumwa mascarade yafanyishiha le 24, na neza hambwao tsena zadungao. E suala ya saya ndo ukaya ngam accusé wao CNT, no wandru walawa duniani juzi, ngapvo e mouvance présidentielle, ngapvo ukaya zila ndrongoo mwazipanga, nyinyi CNT. Jawabu hindri, wadjao tsikandza nidjuwe eze ndrongoo pveka ndo mdjoka uzifanya, ili ya l'international, e dunia kamili wa reconnaître CNT, wamsaidieni hamwa ze ndrongoo zinu. Bon, d'abord, harumwa ya accusation iyo, ya ukaya ezapvira juzi kamdani, neze accusation ikao zifanyiwa. Sisi, pour l'instant, karitsu accusé wandru itsuka uyontsi, parce que karitsudjuwa ezapvira kamdani. Ngandzo wapvanga uka mndru ya accusé mndru, mndru adjuwe ezapvira. Sisi karitsu accusé mndru itsuka uyontsi par rapport na zapvira kamdani. Wo wa accusé wandru, wo ndo wadjuwa ezapvira kamdani. Donc, en revanche, izo siridjo utsaha. Na sisi yo idjoka vraiment service ze famille zaho wandru waulawa kamdani. Idjoka service wadjo rendre entsi yahatru. Eka wakubali, waka mashitaka harumwa e dunia, sha itsike Komori. Wake enquête internationale, sha iyo nge relevéo ne initiative yaheze famille. Wadjo rendre Komori service, ndo watsirenge ze ndrongoo zinu ikeza hawo hawo she, ze famille za Faisal, e famille ya Nasser, e famille ya Nassor. Ridjo tafadhwali, ze famille zaho wananyasi waulawa kamdani juzi, na wao ritso wadjuwa, puisque ngawambwao hari zindji za kamdani, wanu wadjuwa ukaya, en tout cas, iyo nde chiffre ya évoquéwa officiellement, uka wafu wandru wararu, au wandru wane, izo nde ze chiffres za évoquéwa officiellement, sha ngapvo hari zindji zambwao. Yaani, yapvo kanu mambo hari hari, ya wandru kwatsina certitude ya ndrongoo itsuka uyontsi. Sha ye yadjoka ndjema service ze famille za marehemu Nasser, za marehemu Nassor, na marehemu Faisal, e service wadjo rendre ya, wadjo djirendre wowo, wadjo eza djiri, wadjo rendre entsi tsena, wakubali, na sisi ngaridjo waumisa. Wabulwa enquête au niveau international. Wakubali, waritsengeleye d'une façon officielle, rihundre namna ya waumisa, wake enquête internationale, wandru wadjo eza djiri Komori. Djeli ko ngapvo bo Mngu wabuhe enquête internationale, en tout cas dossier ngizo ya hupia, za udjuwa, wandru waonese dunia kamili uka Komori, kaudjafanyishiha voti, le 24, sha pvwafanyishiha hindru yambwao coup d'État institutionnel, électoral. Iyo nde yafanyishiha Komori le 24. Donc, upande wahe dunia, hata ridjo reconnaître ze actions zahatru zidjo reconnaîtrewa, na ne existence yahatru idjo reconnaîtrewa, c'est pas la première fois. Pvanu leo tsi ndo handani, harumwa e dunia kamili, wako hantsiwa Conseil National de Transition. Leo tsi ndo handani, si tsi nde wa handani, wala si tsi nde wa mwiso. Wadjoka umene expérience ya mandizo. Zinu expérience ikao zifanyishiha harumwa ntsi zindji, harumwa e dunia. Mais c'est la première fois, pvo ntsi dju hatru idjoka ufanyishiha. Na sisi ngasi vraiment déterminés, ngapvo wandru wavumbwao terme ya macriminels, si ngaridjuwa macriminels wa Komori mahala waliyo. Ngariwadjuwa wandru walona damu mihononi hawo. Donc, wao ngariwadjuwao mahalani waliyo. Kala kamtsu wavumbua? Bo ngwadjidjuwao, wo sha ngaridjo zamba wakati wa ladhimu. Bon, karitsi pvanu wavumbua madzina wandru, karitsi wandru ikao rilelwa, ngarisina malezi, ngarisina éducation, karitsi pvanu ya udjibu zembwa zilo iho, tsungo abwa i. Voilà. Ate wanama, utuka urongo mrongo, tsikana ntsi suala la saya, huo ntsi ukaya ngamandzo mprotéger ma civils wa Komoro watsiulwawa. Embwana inu ngamdjo ishinda mwifanye diplomatiquement, mrumie sharia, mrumie hata watsika wandru wasi hondziani. Mana, wandru watsongo waretewa, eka wandru wasi hondziani ngormo balle lacrymogène au hata balle réelle. Ngam amini uka dans les 11 candidats, vous seul, ngamdjo shinda mwane bwana inu bwatsine maraya, au comment vous voulez protéger les civils ? Non, non, non. Pvanu bwana inu, inu kartsi, intsi yahatru. Sha inu bwana yaho wa Komori. Ye maranya, ezafanyishiha Marseille juzi. Wala tsi ndasi. Sha kwadjaka mapolisi ya kikomoro, wao tsofuma. Ya, wa mwandzo nambe déjà uka zafanyishiha Marseille juzi, wala tsi ndasi. Sha wala wa Komori. Wakoza one ze ndrongoo zipvira Komori. Ezi tuka ufanywa harimwa emidji. Eze ndrongoo zaka ufanyiwa ye mfumbili yaheze voti. Wala tsi ndasi, sha wala maranya ika waro wende wavoti. Wakoza ne namna uka à 4 heures du matin, ngapvo ka ze urnes zenda hata zidjaziwa. Yenda hata ye Cour suprême wa constaté. Wala tsi ndasi. Donc, mwandzo nambe ukaya, maranya, nane ma militants wahatru, wadjuka handza waonese uka eze ndrongoo katsupvire namna ladhimu, yo haki yahao wa manifester. Yo haki yahao. Droit de manifester, yo droit ikao, yo constitutionnellement reconnu. Hayini mndru djo handza zi ye maranya watsifanye manifestation, halafu yarenge hata mabunduki, yawafume, wo, eka ye rais, au ka ye waziri, au ka ye mndru ushangiriyo, yezi ya una haramu ilo Komori, na rihentsi ukaya harimwa edunia, pvanu rizambao, kapvatsi rais uko uhisa ndro, eka hantsi uka yo nde méthode ya politique yandzo itrendzi yani. Ridjuwa uka ngapvo marais wendji pvanu walio apvasa, ngwao zifungoni. Wao waparuka marais, ngwao zifungoni, puisque hantsi ukaya, ye mizinga ya mndro, na neze nvu za yezi, yaonde madjawabu wadjo unika, wandru ikao ngwandzo wambe katsi nde hali. Hayini mndru udjoka handza yaonese ukaya juzi Komori kapvadjafanyisha voti. Ye yezi ilo Komori tsi yezi ya halali, sha yezi ya una haramu. Eka ngudjoka ufungwa hasibabu ndizo, nadjoka ngasi tayari ya umubisa. Heze namna pia. Ngaridjo organiser o, riumbise, o wananyasi, wadjoka handza wambe ka Azali, nane ekipu yahe, ila yezi ya una haramu. Hayini mndru djo hamba ndrongoo hama ndizo, yapvo katsutadiye sharia. Hayini mndru hamba ndrongoo hama ndizo, wo mndru ikao ngena expression politique, ilo démocratique, nguzoneso, wo ngwambo uka wo, ezi yahao ya halali. Sisi ngaramba uka yo ezi ya una haramu. Yapvo délit ndjo nda. Donc, eka wahantsi uka, hayini mndru djo wambe katsi nde hali yo ngwandzo wamfunge. Wambubuwe, wende hata wawe nusu, wawe wafe. Yapvo nahentsi uka, yapvo eka Komori kapvatsi mahakama ya wahukumu, harimwa edunia kamili ngaridjuwa we sort ya maprésident waparukayo, pvanu walio apvasa. Donc, nadjitayarishe, wataabishe maranya, wadjoka handza wadjimanifeste, waonese uka ezi ya Azali na inu wandru walo nayo nao, yo ezi ya una haramu, puisque sisi ngaridjo waumbisa. Eze namna pia. Amese mwanama, nendele. Tsikandza nidjuwe, Maître Larifou, ngapvo ye, la gazette ya leo, waonesa ukaya, kapvatsi droit ya mndru wa opposition ya upashia. Donc, zinu, ntswe kauzidjuwa, ye réaction ya uhindrini, suala ya saya, ngapvo journaliste en danger, journaliste wekao ha torturé la, o gendarmerie ya Komori, ya Moroni, hata we famille, hata ha taratibu za uroha harumwa intsi. Quelle est votre réaction par rapport à ça ? Écoute, par rapport yahe madzina ho wandru walo omasiwani wazilwa watsirohe, izo rizidjuwa, rambilwa zo. Hata bese déjà iliste ngiyo à l'aéroport, pvanu rizambao. Bon, ngaridjo twaliya, na mi no wanama, enamna ridjo udjibu mara mirongozi hama iyo. Ngaridjo twaliya, ngapvo madjawabu ya mirongozi hama iyo, ngaridjo twaliya, puisque mwandzo neleze, walo Komori, walo ne ezi, haigozi shamvu, uka pvanu risa ribadiliha, wakati usa ubadiliha karitsi dans les années 60 ou les années 70. Sha pvase Komori ngiyo na wana wastaarabu, wapashia, walo pvondze, yaani ye génération iliyo apvasa. Tsi génération ya wandru tsa wala waka udo shangaziwa ukubali, ushangaziwa. Tsi génération ya wala wandru uka wakana mkentsi, ngwakubali wakentsi. Nyapvo izo ngizo harumwa forme ya injustice. Apvasa wandru wadjo se restructurer, ustaarabu ngo mahalani pia. hususwani Komori. Karitsi wakati waka mndru ngushangaziwa ukaya, haya nguzilwa, kuna udjo pvira l'aéroport, pvahi mndru atsonda djiplier, mndru kakadjurowa. Ndo hama ndizo. Hususwani kaundru wa hantsi ukaya zinu ngazidjao, haigozi sha nvuu. Donc, kuna hentsi uka wowo, wanu eshe ikundi sha wandru ikao ngari wadjuwa walo harumwa ezi, wao ngwao wanga. Donc, kuna ushindo shangaza wandru ikao ngwao hisabu ya wandru zihwi na zihwi. Donc, ikao waziya wandru kume kwa kwapashia. Wadjuka ushinda ziyo wa Komori pia kwa kwapashia. Wadjuka ushinda ziyo walo pvondze kwa kufanya hazi. Ipvanu ngwawaziya watsipashia sababu hindri. Watsidjo roho ndo pvondze wende wamenezi hazi zao. Nizo pia. Bon, et si c'est le pvanu, pour des raisons, pour une durée limitée, ridjo kandza riredjeyi, wadjoka ushinda wariziye. Au izo ridjoka ufanya hunu, wadjoka ushinda waziziye. Na hunga ridjoka pia ngwao harumwa injustice, izo wafanya o Komori. Wataabisha wandru walo Komori, walo hunu, watsodjo ufanya wa wataabisha. Parce que, eka ngwandzao wadjuwe. E namna ridjoka umbisa. Wananyasi walo pvondze. Wadjoka andza umbisa, namna mimi, na mimi wanama, ridjoka andza umbisa wananyasi walo pvondze. No hentsi ukaya. Haini mdji. Yapvo apvasa ngaruwanika o détail wa santé, ye niveau yahe détermination yahatru. Na mimi occasion yahe point de conférence yinu. Nambiwo wanama, haini pvahanu walo Mkomori Farantsa. Haini pvahanu walo Mkomori hunu Farantsa. Na harumwa ze ntsi zo pvondze. Ngarifanyao modèle ya barua. Karitsuvumbua ze organisations, ze associations, karitsuvumbua ze partis politiques. Sha haini pvahanu, harumwa entsi ya Farantsa. Walo raiya Mkomori. Wadjo uparisa modèle ya barua, wadjo ipvesheya e sénateur wahao, wadjo ipvesheya e député wahao, wadjo ipvesheya ye maire wahao. Ngaritsahao, haini pvahanu walo Mkomori, ngwadjo wone modèle yahe barua, waipvesheye ye président Mfarantsa, waipvesheye maire wahao, waipvesheye sénateur wahao, waipvesheye député wahao. Nana haini pvanu walo Mkomori, harumwa e dunia kamili, nwandzishiye ma président waheze ntsi ikao ngwao, wawaeleze e namna Azali na eno wandru wahe wafanye coup d'État électoral ya juzi. Avec des détails. Wapvesheye ye ma président, ye ze ntsi ikao ngwaenshio. Yo namna ya uonesa ye résistance. Haini pvahanu, eka ngwandzo wafanye msafara, wendo pvondze. Eka sommet yahe ma chef d'État, au sommet ya ma ministre, au sommet ya madhwamana itsoka yontsi, ke madhwamana Komori ngwarenga ufunvu, wa boycottewa. Par l'envoi de courrier, idjo wonesa e namna wandru wao waswili harumwa ezi. No wamivu walo nuwo pvontsi dju watsungo ufunga haini mndru ambe katsi nde hali. Donc, yo forme ya résistance. Au Comores, izo ridjoka ufanya lazima. Dans chaque commune, ngari pvontsi u structure communale yahe CNT. Ili watsi ntsuka CNT ngetsodjoka uka Moroni bahi. E CNT ngedjoka harumwa ze commune. Ze résistance zahe CNT ngazidjoka harumwa ze commune zahe Comores. Ye medji ya ezi, ngapvodjoka structure yahe CNT ya uwana nao tsena. Ya ukaya yike courroie ya transmission yaheze fikira zahe CNT, eze mbwana zahe CNT. Donc, pvanu watsi hentsu kaya, ngwadjoka warete Mwinyi campagne. Ngwandzo warete Mwinyi Baraka. Basi ngwadjoka handza fanye tentative warete wanama wadungao, wahentsu kapvo bahi ze ndrongoo zetsuka ukaza kifu yao. Na tafadhwali, ukaya ye maswilaha yahe ntsi yahatru, tsuka wakentsi harumwa igozi sha nvuu. Ye maswilaha yahe ntsi yahatru, no izo ndizo rizitsahao, wakubali. Azali yakubali, uyatombe ka ngena wandru wendji wamwandzao. Yakubali rende harumwa voti idjoka ya halali. Izo ndizo rizitsahao. Rudi rese ze voti za halali. Eka havotewa ni Wakomori, ama ndeli ambe uka ngwandziwa no wendji, bo ngaridjo mkubali. Eka mndru adjindi udjo votewa ni Wakomori ngaridjo mkubali. Sha ukaya kentsi, yadjadji hentsi ha igozi sha nvuu. Yarenge, yafanye hold-up électoral yadji hentsi ha nvuu. Bari ngena ambition ilo démesurée, imete wentsi yahatru harumwa danger, kana omba nafasi. Neno wandru walo nayi nao. Ngwadjo djo hamba izo wandzo wambe, si ngasi pvanu karitsu lapviza mndru. Karitsu sifu mndru, karitsu, yaani, karitsu pvwa mndru igozi. Sha ntsini. Ngasi pvanu ngarango ze haki zahatru, ngarango ze haki za Wakomori. Donc, ngwadjo djo urilapviza, ngwadjo djo ufanya izo wandzo warifanye, si wanadamu. Ngasi pvanu leo, ngaridjo enda zatru mau. Mwenyezi Mungu ende udju, she ntsi yahatru ngedjo baki. Donc, ngandzo, yeye yaisheleye, uka pvanu ngapvo ma président harumwa dunia, wakana nvuu hanaye, no ridjo pvanu wahisiza. Donc, nafanye démonstration ya eze muscles zahe, namna yambo ka ngenizo, ngizo nene. Na no wandru walo nayi nao. No warilapvize, parce que si wanadamu ika warilapviza sidje. No ilo muhimu nde ntsi yahatru. Karina undjia harumwa idjo iyo ya udjibu malapvizo. Ngasi pvanu ya uhamba ze haki zahatru. Wala walapviza wala wandru ika kwatsudjuwa ze haki zahao. Sisi ngasina détermination par rapport nizo ritsaishiao entsi yahatru ka yo tsi haki. Uka en 2019, mndru yafanye hold-up électoral. Ngiyo hama pvo ngulapvizo o ustaarabu yaho wa Komori. Ngiyo hama ngulapvizo o ushujaa yaho wa Komori. Donc, leo rikantsi rimonese o ustaarabu wahatru, rimonese o ushujaa wahatru. Halafu concernant, parce que wala uvumbuwa point mbili, uvumbuwa ye point yahe wandru ikao wazilwa watsipashile, donc, tsizidjibu yapvo. Et puis, ye point ya pvili, c'était quoi, voilà ? Les journalistes. Oui, oui, les journalistes, voilà. Uvumbuwa zahe ma journalistes. Bon, eza hundre ma journalistes, malheureusement, ndeza hundra wandru wa siasa, ndeza hundre ma militants. Pvapvana tadjana, pvasa ngwandjao malahoni. We arrêter wandru washahe ma candidats, ili wa intimider ma candidats. Kwatsu na ukaya pvo plus ngwa arrêter o ma journalistes, plus ngwa arrêter o wandru washahatru, ngwa arrêter o wanashe wahatru, apvo ngwarinika nvuu. Yapvo na continuer ufanya izo. Puisque plus ngwafanya izo, yapvo ngwarinika nvuu ya uka rionese dunia kamili ye sura yahao. Pvanu wo ngwamukana ngwandziao ni ma chefs d'État. Bahi ma chefs d'État wambe ka ngwao karibu nao, ngapvo watsengelea. Riwaonese sura ya ezi ndo Komori. Ngwamukana ngwaona reconnaissance. Bah, écoutez, ka ngwaona reconnaissance ya Mrusi, ngapvo ndaone Mrusi. Rionese Mrusi sura yahao. Ika wambe ka ngwaona reconnaissance ya Arabie Saoudite, ngaridjo henda Maroc, rende onese mdhwamana Maroc sura yahao. Izo pia. Nano mahala ika wambe ka ngwa reconnaissance wao, ngaridjo henda. Iyo diplomatie, ina mnambe ka ngwa nyosi, pvatsu ze tsudjo onesa. Wo ngwambuka wo wandru wema, si ngaridjo henda onese ka wandru wayi. Bon, donc, watsi en tout cas, ngwaona reconnaissance au niveau international. Et yo ngiyo mdjumwa ye reconnaissance. Bana ye reconnaissance ilo muhimu. Tsi nde reconnaissance internationale. Et ilo muhimu nde reconnaissance yahe peuple. Wo ngwa inverser oze ndrongoo. Bana ye reconnaissance ilo muhimu. Ngandzo Azali yadjuwe uka pvanu hahimilia yentsi yahatru na nkodo. Ono, il a mis à terre le peuple comorien. Et peuple comorien ngwao en colère na inu kapvatsi pvahanu yadjo uka makini. Opvahanu aliyo ketsu lazimu yalale yahundre ruku yasiuhe. Puisque ngaridjo mtorturer par notre détermination. Ne détermination rilo nayo, yo ngiyo torture waye dju, puisque ngena shahula yatsudjo kana djo sombani ani. Kapvatsi ndrongoo ndziro hama ndiyo, ngauna ezi, kuna udjo ujwise ye ezi wambe ka ngawe nayo, puisque peuple ngwadji révolter wo. Nizo pia. E pvanu ngwoneo wa Komori, e capacité ya wa Komori kwa wadji révolter. Il faut pas sous-estimer révolte d'un peuple. Yaani, le peuple comorien est en colère contre Azali. Ngasi en colère na sine système ya. Kapvatsi mndru ulo Komori pvanu rizambao le mvu djumwa. Kapvatsi mndru ulo Komori djo subutu ambe ke ntsi yahatru ngiyo harumwa hawa ya umakini, ya umakinifu. Kapvatsi mndru djo subutu ambe ke ntsi yahatru pvanu rizambao ngiyo harumwa hawa ya amani. Izo pia wandru ngwao triste. Wandru walo Komori ngwao triste. Ze duwa walo midjini waombao ndo ka, e pvanu ngadjo kwa ukaza kifu namnadje. Izo ngandzo yabue matso yaishiye. Yabue matso ya, yabue mashishu yaishiye, yabue matso yaone. E namna wandru waliyo, walo karibu naye ngwamfwariyao. Sha tsi wandru ikao au fond d'eux-mêmes ngwa épouser ozipvirao wontsi dju. Bon, zahe ma journalistes, ngarombo Mungu uka e ma journalistes, notamment mwananyasi Tufe, ikao hatrawa, ngarombo Mungu yahundre mahala ikao ngudjo ka en protection, puisque ze ndrongoo yahamba, ketsu lazimu tsoka harumwa dénonciation, ben. Nge lazimu wandru wanu, puisque ngasi harumwa dunia nyuma ina mtafadhwali. Haini mndru djo ka ngu sentir uka kweli nge menacé. Haini mndru ka ngu sentir uka kweli ngu tabishiwa, ha torturewa. Na tsike harumwa ndrongoo zake, na shitaki. Pvanu ngasi harumwa dunia nyuma nini? Kartsi ya madezi nyakati za hale, dans les années 70, wakati wa Bob Denard, apvasa ustaarabu isa ubanyishiha, o mahalani pia. Donc, ngandzo wa Komori, haini mndru djo ka ngu dji sentir uka nge en danger, ngaridjo mettre en place système ya alerte. Ngamombo Mungu leo pvanu djioni, e rendez-vous ndjo ihundra na mi ne ma confrères wangu, ma avocats, ngapvo wadjeni sha ngapvo wa Komori. Rihentsi collectif ya udéfendre wananyasi walo iho pvontsi dju watabishiwao. Ili walo Komori pvao, wezi ya nvuu ilo Komori, wahentsi uka pvanu kwana uka makini. E niveau walo nayo ya uka wadji accaparer pouvoir, ngiyo hambwani par rapport ne niveau yahe détermination yahatru ya uka riwane na sinao. Maître, ngamina suala, enfin, suala mwenje, ngamina suala la mwando. Est-ce que wewe kutsu amini ya uka c'est en 2002 qu'Azali veut faire, en fait, Azali ngwandzo afanye zo afanya 2002, ngwandzo azifanye apvasa inu. Nyinyi raha kamtsi ma convaincu ka inde système, parce que randzo mwandoni, procédure ifanya 2002, ndiyo yaifanya apvasa inu. Ani harenge coup d'État afanya 2 ans, 2 ans, 3 ans, hadja hafanye sharia, harenge ze vote, parce que, entre guillemets, kadja votiwa, harenge jusqu'à 2006. 2019, refait la même chose. Hafanya tartibu hata harumu 2 ans, hachangé sharia, kutsu, 2002, ketsu appareil, c'est, est-ce que kutsi mara ka ngudjenda jusqu'à 2024 ? Bon, écoute, pvanu mwanadamu kadjadjo mkinishiha, e kiasi yahangu, ni bale mbwana ya siasa, yarenga lona kiasi ya maha mindji. Uka kanifanya erreur harumwa parcours yahangu. Yo kadjadjo mkinishiha. Bon, j'en ai fait, tsifanya erreur ya appréciation ya ho wandru, tsifanya erreur ya appréciation ya eze situation. Ba iya mdjo subuti nambe ukaya, ye mfumbili ya juzi, ya le 24, tsidjuwa pvo tasi, Mwenyezi Mungu waye nde ulo shahidi, nizo nambao. Tsidjuwa pvo tasi wakati naparwa na mbweza djini Ndzuwani, tsidjihukumu mimi. Personnellement, tsidjihukumu. Tsidjangalia, tsidjihukumu. Tsamba tsifanya vraiment une faute. Ntsina hamba erreur. Sha tsifanya faute. Halafu tsende tsamba, ila shetwani hindri yakaunibamba, ya ukaya niwamini uka pvanu zo mkinishiha, mwanadamu yabadilihe. Yaani tsidjihukumu mimi. Nefeti ya ukaya tsende hata, tsende tsikantsi pvahanu pvwadzima, mida mindji. Tsikubali, tsikantsi, tsihadisi, nami na raisi Azali Assoumani. Yenda tarambe ka ngaribadiyao mbwana ndzima. Tsuka ya ukani waswili harumwa ezi, puisque ndjaparo kantsi, nami naye kadjaparo ni promettre. Izo mzangu kadjaparo ni promettre, uka mdjuka ufanya hazi nami naye, ya uhundra ezi, au ya nike ezi. Emba pviyo, Mwenyezi Mungu waye ndo udjuo. Kadjaparo nambia. Djeli kubangu mimi ndjaparo mtsaha. Sha rindari wafikiana nami naye, nami no wanama tsena, ngawatanu swatsu ufanya politique. Ya uka ngarifanyao réforme, ikao réforme ngiyo favorable ne développement ya entsi yahatru. Tsihadaliha. Djeli ko ngapvo nusu pvao, wahadaliha. Hashindi ya wahadali. Donc tsihadaliha. Tsidunga harumwa logique iyo. Bon, puisque tsika ufikiri uka yo mkinishiha kweli, wandru wende harumwa forme ya combat, ya ubadili ze institutions, ili entsi yahatru ihundre namna ya uka idévelopper économiquement. Voilà, yo nde idéal yahangu mimi. Donc, je me suis rendu compte. C'est-à-dire, vous avez un sentiment de regret d'avoir soutenu les assises et le référendum ? Non, non, e principe ya ezi assises, mamfikiri ka ngiyo louable. E principe ya ezi assises ngiyo louable, wandru pia à l'unanimité, je dirais même peut-être à l'unanimité, wandru ngwao favorable ya uka zi assises zifanywe. Na sisi ngarombo Mungu. Eka pvwaparihani ha amani, pvanu tsidjuhu ngami mongoni mwa wandru ikao, eka pvwaparihani ha amani, ngami mongoni mwa wandru ikao ngwafikiri uka ngeladhimu, ese wandru wahundrane tsena, wahundre démarche, idjo kama sous forme ya ezi assises, sha idjo utsanganya wandru pia, e esprit, ke esprit tsuka ya ufavoriser mndru, sha esprit ya utsanganya wa Komori pia, rangalie idjo kama swilaha ne ntsi yahatru, baada ya raruma maha 43 ya unyinyaji, nusu ya udhulumu ye ntsi, wandru wahundre namna ya uka wakentsi pvwadzima, wahundre shawiri, idjo utowa entsi yahatru harumwa udziro ulo. Upande wo mimi ngami favorable. She regret mimi nilo nayo nde fait ya ukaya, mais c'est toujours quand il répond harumwa ezi alerte, hein. Ngapvo wandzani wangu wakaufanya alerte, uka FM, faites très attention, puisque uwo ngwandzo afanye ze ndrongoo izo, ili yadjifaidishe, sha tsuka faidishe entsi. Yo nde pvanu pvwalo regret. Voilà, sha tsi nde principe ya ezi assises. She principe ya uka ngapvo alerte, mamzambo non, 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 puisqu'il faut être honnête avec soi. Ngapvo wanama wakautiri alerte, halafu mi ndjakauishiya. E détermination handzani umbise ntsi ika hadju. Sha ngapvo wanama wakauni alerte ukaya tawa, tawa haraka, puisque uwo izo yafanyao, ufanyo namna ya uka maudu zi assises izo zifanywao zimfaidishe, sha tsuka zifaidishe ntsi. Donc c'est le moment de dire pardon au peuple comorien d'abord. Écoute, il faut être honnête. Oui, non, non, d'abord, mimi ntsodji, nidji accuser mimi. Mimi, ntsulinda mndru yadje yani juge, nizo pia sha mimi, wami personnellement, ye mfumbili ya juzi, ndjasubuti nadjangalia. Yo nde degré yahe déception, effectivement, nilo nayo. Voilà, déception par rapport na mi, vis-à-vis de moi-même, parce que je me suis laissé embobiner, quoi, voilà. Et je suis pas le seul, puisqu'il faut dire les choses clairement. Embobiner wa Komori wendji, mongoni mwawo ndami. Bon, sha la vie ne s'arrête pas là. Ngono, puisque zembi mndru yazienshi, neke msomo. Eza mau. Donc, yapvo tsikandza nibuwe parenthèse iyo. Avant ya udja mwe masuala ya tekelezo pvanu. Uka effectivement, Président Azali ngena ambition ilo dangereuse, démesurée. Ngena ambition ilo dangereuse, ilo démesurée, puisque ambition personnelle. Halafu ngena djimbo ya uka mwandzo nifaidishe ntsi, mais en réalité, ye ambition alo nayo, ngena boulimie ya utsaha ezi. Yo dangereux, puisque mndru kaono zembi, mndru tsuone ze faida za mndru za nafsi. Katsuona ye Komori namna hayo, katsuona wa Komori namna waliyo. Sha ye détermination ya uka yahundre ezi, ya kentsi harumwa ezi. Yo nge dépasser oze ndrongoo pia. Yo nde considération yalo nayo, ye namna yadjo fanya, no yahundre ezi. Ya kentsi harumwa ezi. Bon, donc, mamfikiro ka ngiyo vraiment dangereux. Bon, et il faut espérer ya ukaya ye peuple comorien, ngwa détermination yahawo ngiyo à la hauteur yahe détermination Président Azali yalo nayo, na inu wandru ikao ngena inao, puisque apparemment, kwatsuhandza wa reculer, ngwadjo écraser udjo kanga usoni mwawo, udjo andza mbe katsi nde haliyo, ngwadjo mwaya fesi yaliyo, puisque ndo ezapvira. Nizo pia, yo ni mana ikao concernant wandru waulawa, ne ze termes zivumbulwao za uka ngapvo ma criminels, nizo pia. Mamfikiro ka il faut faire très attention eka ngwavumbuao terme, puisque ngapvo wandru wauliliwa ze famille zahawo, ngwadjuwao wauwe ze famille zahawo, e ma criminels ngaridjuwao quel côté waliyo. Bon, donc, il faut faire très attention, ne ze termes nusu wazi utiliser, oh, nizo pia. Voilà. Bon, halafu horedjei précisément harumwa ye ze réformes za 2002, nizo pia, bon, ngariziona, oh, ukaya haina ndrongoo zifanyiwa, ngazifanyiwa avec méthodologie. Kapvatsi hasard harumwa ze ndrongoo zifanyiwa, oh, sha haina ndrongoo ifanyiwa, oh, ngapvo plan yahantsiwa, ilo plan machiavélique yahantsiwa, ilo plan ya uka wandru wa utiliser, waondjoka wa utiliser leo wandru ndawapvi, e maudu waondjoka wa utiliser ndawapvi, ili ni parvenir harumwa ze fins, wadjiorganiser ndrongoo d'une façon très, très professionnelle, ya udjiaccaparer ne pouvoir, ya uyigarder ye pouvoir, et puis wadjipréparer ndrongoo tsena harumwa action ya désinformation na action ya manipulation. Donc, il faut wandru wake suffisamment organisés d'une façon très professionnelle, watsike amateurisme, en tout cas upande wahatru. Kawana ukaya kapvatsi amateurisme, namna randzo ridjipange, pvatsu sisi riwakabili. Nizo pia. Ngapvo ntsi zindji, na organisation zindji, wakana ze ntsi zahawo zika hama ne Komori, wamene action ya ulibérer ze ntsi zahawo. Pvanu il est question apvasa ya udjiorganiser ili rilibérer Komori. Il faut libérer le Comore entre les mains yaho wandru ikao wairenge par la force. Iyo nde namna kwa lazimu ridjiorganiser, iyo nde namna ridjiorganiser. Comment? Omsaada ridjoka utsaha riufanye. D'abord, yahe ma Comoriens, rilibérer ntsi yahatru. Iyo nde mana ikao ngarilanceo, ngarombo Mungu isinyewa zindji, à partir yahe week-end inu, ngarilanceo une pétition internationale de soutien harumwa ze actions zahe Conseil National de Transition. Donc, pétition iyo ngedjo commencer utsambaziwa en France, puisque ze manifestations ngizo zindji Farantsa ye semaine inu, ze pétitions izo kazifanyiwa, iyo namna ya uka e cause, ze cause rizidéfendeo, zidéfendiwao, ne CNT ike cause yahe wa Komori. Donc, pétition iyo ngedjo lancewa au niveau ya l'Union kamili. D'abord, yahe wa Komori, ritsahe adhésion yaho wa Komori, nge wakati ula ritsahe adhésion yaho wandru ikao, ils ont rien à voir des Comores, wa wadjeni, des organisations internationales, ikao, e Komori, iyo tsi ntsi yahao, sha ika ngapvo mbwana ikao ngaiwaniwao ni wa Komori, walo Komori, ikao wa renfermewa, wa cadenassewa ne pouvoir iliyo apvasa, kapvatsi namna watsodjo hundra msaada udjo lawana na organisations zilo harumwa e dunia, za wana na wandru ikao ngwadhulumiwao ze haki zahao. Abdou Shakour Kfau, maire Temsembeni. Masuala mayili, Omar Haruna kandza nuzise, la handani, ndo ukaya, harumwa ze réseaux sociaux, hama djana, artiste Cheikh MC, kuonesa ukaya wandru walo Komori, pvainstallé wa psychose ya uhara haku, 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 de manière uka kwatsu subuti ufanya manif, au mndru ase wontsi ha ukaya we hantsi ukaya, manif nge trendeya, ze risasi ngazitrendawo e manif. Donc, ngapvo psychose yoka kwatsu subuti wadjitekeleza o midjini, no. Halafu wa lancer appel harimwa ye dunia, Wakomori walo harimwa ye dunia wasaidie. Et Monsieur Larif, en tant que candidat, ikao uswili pvanu, rikandza ridjuwe, yo msaada mwadjo shinda msaidie wandru ikao ngwao harimwa uhara ho masiwani hindri. Hauka walo Komori wontsi pia, apvaha haina mndru handjia uhara, he zila arrestation zifanyishiwao, ne zila ndrongoo ikao ngazifanyishihao. Suala la pvili, candidat, Monsieur Larif, tsikandza nidjuwe, yo mwandoni wahanyu, ma candidats 12, mkao amini uka Azali udjo fanya voti za halali. Hata leo radjara waswili harumwa ye bali inu. Nyinyi mkao amini uka ngudjo fanya voti za halali, au mtsoka henda uze voti za halali? Bon, mimi, harumwa masuala mayili wayatekelezao, ngamdjo, bon, ngamdjo amba eka le suala la pvili, bon, c'est médecin après la mort. Bon, ritsidjifanye procès si ma candidats leo. Puisque kamwe handza ridjifanye procès, ngaridjo e dynamique ya handza ritsahe shawiri ya heze tabu rilo nazo, e dynamique iyo ngedjo ufware. Sha lo tsoka ezapvira, iyo ndizo mi ndjo hamba. Ezapvira nazike msomo. Hayini mndru tsudjo tirer leçon par rapport ne échec ye ma candidats rayi subisse, ini tsudjo tirer leçon ne échec rayi subisse, ngamfikiri ukana djimette de côté, yabuliye wao ikao wa tirer leçon par rapport ne échec yapvira juzi, wa mener combat yinu. Puisque il faut dire les choses clairement, ukaya ngapvo échec tsena upande wahatru, le fait uka karidjarenga conscience ya uka ngapvo danger idjoka hudja le 24. Karidja tirer leçon yahazo avant rahe idji danger djadja. No sontsi rika udjuwa uka ngapvo danger idjoka hudja le 24. Sontsi rika udjuwa uka ngapvo danger idjoka hudja le 24, ika uladhimu randzi wakati raka udjuwe danger idjoka hudja le 24, riharake, rirenge ze responsabilités zahatru. Karidjarenge ze responsabilités zahatru. Donc, yapvo, ngandzo sisi ritirer leçon. Voilà. Donc, iyo nde harumwa nukta, iyo nde point ya pvili yahe question ya pvili. Bon, sha narendelee usoni. Puisque danger tsa inu apvasa. Puisque mimi ya mwisho wakati paro fanya intervention, tsamba yewe, le 24 ne mfumbili, ye mfumraru, e situation idjoka ye mfumraru kayina uka sawa ne situation riyenshi apvasa. Ngaridjoka uka harumwa configuration indrwadje. Karidjuha raha e 24 yedjadja. Bon, sha izo sa zipviri. E 24 isa idja, apvasa danger tsa inu ngiyo pvanu. Comment faire apvasa? Iyo nde le suala muhimu, ritirer leçon par rapport ne échec iyo, yaka karidjarenga conscience ne danger kauyona. Karidja itirer avant le 24, halafu eza pvili apvasa e danger tsa inu, ngariyenshi e danger apvasa. Que faire? Ngapvo e appel yafanywa ni Cheikh MC, effectivement. Ngapvo e appel yafanywa ni Mohamed Chami, Amir. Voilà, yafanya appel djana tsena. Yaifanya harumwa ze réseaux sociaux. Mimi tsinda tsi préparer appel yahangu, sha bon, tsizi ya uka mi na conférence, donc ntsuifanya djana masihu. Sha wakati nadjuwa uka ngapvo wanawashe, wandru washe hatru, wananyashe hatru watsumwenda we arrêté wa comme ça. Ngapvo ze arrestation, tsi watsifanya enregistrement, sha tsizi ya wakati djuwa uka mi na conférence. Leo pvanu tasi. Donc, apvo mwandzo nambe hindri. Amwandzo nambe uka Cheikh MC, izo yahamba, yatsike haishe. Na kene wananya ma artistes hama ndaye. Ngasina ma stars wendji walo pvanu, kwatsi politisé, djeli kuba Cheikh MC, il est pas politisé, sha ngena, c'est un artiste ulo très engagé. Entre politisé et engagé, c'est izo notions zilo différentes. Cheikh MC ngaridjuwao ye engagement yahe en faveur de l'état de droit et de liberté, la démocratie, pvo ntsi dju. Narimtsahe mwanashe watru Cheikh MC. Riunde namna ya umumbisa, yatsahe ma artistes hama ndaye, wahe dunia kamili. Riwanike ze éléments za wa permettre wakene ntsida, wa dénoncer zipvirao pvo ntsi dju, puisque ngaridjuwa namna ziko badili harumwa ze ntsi, ikao ngazienshi u dictature. Ze ntsi zienshi u harumwa dictature, zo badiliha, eke société civile, eke peuple, au-delà ya wala ma politiciens, wadjuha wadjieleze. Donc, wanashe wangu wa ma Cheikh MC, na ma artistes wendji wa Komori. Katsumba wala walo ndani ikao ngwa torturé pvao. Sha wala walo pvondze, narihundre namna ya waumbisa, waumbise e maranya walo pvondze dju. Donc, uzamba apvo, ka kweli, kapvatsi mndru ulo Komori udjo subuti. Ngapvo wanama walo pvanu, Wawaka Komori warambiwa watrawa. Waka wakana namna ya ushinda watrawe. Ngapvo walo wadjiprépare watrawe pvao. Yo nde hawa ndziro ilo ya ikiso, ya ushangavu, ilo Komori. Donc, c'est une réalité, c'est une triste réalité. Mimi mana nilo hunu. Iso wandru wazidjuwa, mana nilo hunu, la bukati koza juzi. Mais sinon, tsi wakati mri hapvo ntsidjuwa. Mwenyezi Mungu akadjaaliya nirohe, ndje hunu, ndje nifanye des soins complémentaires. Bon, ngarombo Mungu nihundre namna ya uredjeyi yo masiwani, ba ishe kamdjo hawa ketsi nyama, sha ngi ladhimu ndredjeyi, nena ngarowana ma walo sur place, o Komori, riwane ze mbwana na mi nao, nyinyi mdjoka hunu, ngamdjo fanye kiasi Mwenyezi Mungu yadjo mkusudiani, na mdjuwa miswiru, kaya ndizo mdjo baliya hunu, ngadjoka fungu panda mwa. Juste une petite question. Maître, tsikadhani tu, CNT, apvasa au niveau international, ngiyo à quel niveau ? Bon, CNT, au niveau international, le suala la hulu lidjalo, puisque CNT au niveau international, ngiyo représenté par Swalihi. Mohamed Swalihi, ou nde ya désigné, ya représenté CNT au niveau international. Tsidja ngami hunu, yaka ngami hunu en tant que candidat. Au niveau de reconnaissance, c'est là où... Au niveau, d'abord, tsidja hunu, Mwenyezi Mungu adjaaliya tsihundriya hunu, en tant que membre fondateur wahe CNT, ngamdjo nimubise, nimnike ntsida. Au niveau international, rimene ze actions za ladhimu, ngarombo Mungu dans les prochains jours, d'ici la semaine prochaine, eka Mungu apvendze, riparise siège yahatru hunu Farantsa, ili rikene représentation yahatru hunu Farantsa, ngarombo Mungu rikene représentation yahatru Genève tsena, puisque no mahala ze instances internationales ziliyo, ngarombo Mungu rifanye, rikene représentation en Afrique. Donc, ze actions za représentation yahatru au niveau diplomatique, ngizo ndziani, ngasina une forte confiance ya ukaya rihundre adhésion. Sha pvanu ye adhésion ilo muhimu yahatru, ne reconnaissance ilo muhimu, ne reconnaissance yahe peuple comorien. Yo nde ilo muhimu. Halafu eza saya izo ngazidjo hudja. Sha ilo muhimu nde adhésion yahe population par rapport ne ze mbwana zahe CNT. Et puis eza saya izo ngazidjo hudja avec le temps. Sha là-dessus, nous sommes très, très confiants, puisque ze adhésions, ze reconnaissances, ngazidjo hudja par les organisations, soit des droits de l'homme, soit ze reconnaissances yahe ze organisations ikao zo partenaires ne Comores. Donc, upande wo sisi ngasi confiants, sha ze stratégies zahatru karina uzi dévoiler harumwa conférence de presse inu, sha ngapvo hazi rimeneo, un travail diplomatique ulo intense, ridjoka uzandisa, à partir, ngapvo izo razitra ndziani, ngapvo izo ridjoka poursuivre dans les jours à venir. Ngapvo mwenyesi, samahani, ngapvo mwenyesi so yalo, ali, juste ya une kaanza ya, petite, ya, ya, maître. Holiho ngasi Farantsa, wana wa Komori le 28 waka warenge ambassade mateka. Ukaya nge lazimu ambassade yarohe, hau ukaya ze, hezi she itrendo shadjiri Komori, she ze voti. Ye, monsieur Larifou ngo laani shitrendo isho, au ngo wasaidiyo, au ngo... Non, non, mi ngamwasaidiyo. Yo nde le djumba laho wa Komori. Ye ambassade, yo nde le djumba laho wa Komori. Kapvatsi pvahanu wa Komori wadjo ushemeziza ze mbuliyo, waremwa zontsi ndo, c'est seulement l'ambassade de Comores ilo Paris. Donc, ngamfikiri uka ils avaient raison ya ukaya wende waonese e protestation yahao. E dunia kamili wadjuwa ukaya ngapvo wa Komori ngwakozao ne zipvirao Komori. Na pvo kapvatsi pvahanu wauzishemeziza, tsi ndo harumwa ye ambassade. Wowo, wandru walo yapvo kwatsina plus de légitimité ne peuple comorien. Donc non, le peuple comorien, mahala yahe refuge, wa exprimer ras-le-bol yahao, ndo ambassade yahatru. Donc, wao walo yapvo kwatsina plus de légitimité, puisque wahantsi wao ne ezi ya una haramu. Wao wadjo occuper, wao walo harumwa ye local yahe ambassade ya Komori, wahantsiwa ne ezi ya una haramu. Donc, wao kwatsina plus de légitimité ne peuple comorien. Mimi ngamwa encourager, ngamwa défendre. Ba yamba ukaya ngapvo plainte ya déposéwa contre wo. E ngwa déposer plainte no, ngwadjo déposer plainte ba wo, wakantsi harumwa ezi ya una haramu. Où est-ce qu'on va là ? Et c'est la maison du peuple comorien. Wakomori ngwaona haki ya uka wende harumwa le djumba lahao. Wo walo yapvo, kwatsina plus de légitimité. Donc, no wadjitayarishe, puisque ze ntsihu zidjao, Wakomori ngwadjoka wendji, des milliers, djuzi ka wakambise une dizaine, mais dans les jours à venir, Makomori ngwadjoka des milliers, des milliers, ngwadjo enda wandjie harumwa ye ambassade yahao. Asina, mwananyasi, yadjundra harumwa Marseille yadjwandza use suala, weka wambese, we mndru wa eze za kweli, dunga ndro Dima Abubakar. Dima Abubakar, ngalo mrongo? Marahaba mendji mwanama Ortega. Handani, tsikandza nilaulie Maître Larifou, surtout umuhimu wahe appel yangu inu ndo humsouhaiter, hama ndele mdjuwa kwamba bon rétablissement. Na kushukuriya parce que wendo ukweli, sisi wakati windji, si hwamba zindji zahe ma politiki wazifanyao, sha eka wakati wafanya itrendwa shema, si karishindi razi reconnaître. Halafu tsikandza nimwambiye ukana, harumwa eza djiri piya mi, tsiono ye courage ya ikao haifanya. Randzi ndo hupara ye makandida wananya wa ukana watsauwe, namna zindrwadjina ya hwenda mnkodoni une semaine avant ya les élections, hata ze actions héroïques yazifanya, ikao izo ndeza mtsongesa, atsonga inu wananya Komori hapvaha, sha djihundra o hunu Farantsa, hau Suwane, de mana naka handza nimsouhaite bon rétablissement. Mais sasa nidjuwe eka ngudjo shinda, puisque hunu Marseille, rikaya wendji dimanche, ka haziono he matso, ngaromba Mwenyezi Mungu tsena dimanche idjao, rike wendji raha ne dimanche ya juzi, eka condition physique, ne planning yahe, eka ngudjo shinda kenda inasi, idjoka ndjema swafi. Puisque Wakomori wadjoka soulagé mbapvi. Ha, surtout tsena nirudi nimuzise suala pvoko ilo ngilo immédiat, puisque hapvaha Wakomori, surtout le diaspora, yonesa ukana, wo ndo apporter haku ye économie ya Komori ya avancer. Hapvaha ngasina ville ikao ngizo libéré, notamment Fumbuni, Mitsamihuli, Amboseye, sha surtout Mbeni. Est-ce que katsina stratégie ya ukana yasaidie ye diaspora ili washinde wa contribuer efficacement, puisque vo contribuer ndeka washindi wareme portefeuille yahe ye pouvoir yahe dictature ya Azali, wa sanctionner. Kaitsoka ngwaona taratibu za uzi préparer ka kwatsina eka habuwa, hawabuwa carnet ya ukana amba pvahanu kana hayina mndru djoka ngena proposition, wandru washinde wa idiscuter, eli yaka maandamano yanu, yatsoka maandamano. Merci. Bani, sha na hwenda na husanctionner. Sha surtout, tsikandza ni timizi, timizi, ya. Wasaya, ngari shukuriyao ne jitihadi yahe, surtout, y a pas une honte, ya ukana homme politique harenge décision idjambi ha changer avis, puisque c'est comme ça dans la vie. Marahaba. Fikiri ukana Azali mndru muhimu, ende ha mtrompe, yo si problème. Ni muhimu ngarirenga ureseti ya ukana ha changer, no kadja changer ki masera, sha ha changer, harudi yaonese détermination yahe, na humwambia tsena un bon rétablissement. Marahaba. Voilà mon message, Ortega. Merci bien. Bon, écoute, marahaba mendji, ne vœux ya rétablissement, bon, kapvatsi mushkil. Et marahaba mendji. Donc, concernant ye présence yahangu Marseille, ye dimanche, bon, on verra, ngaridjo angalia, puisque riprévoyé, na mi na wanama rifanye msafara hwenda o pvondze, ye dimanche, bese nde dimanche pvo masihu, ngasina msafara ya hwenda, riprévoyé msafara ya upashia, harumwa cadre yaheze actions zahe CNT, yahe reconnaissance yahe CNT. Donc, msafara wo riprévoyé, mfikiri ka nde dimanche pvo masihu, ba nde kapvwadji changement ya programme. Bon, il faut pas l'exclure, possible ya uka ndje Marseille, ngamdjo fanya niangalie, eka ngedjo correspondre ne heure de départ yahatru. Bon, yo ntsu exclure, mais c'est tout à fait possible ya uka nirenge funvu. Yo ngedjoka forme ya uka ridje rangalie, rimwencourager, et par rapport neze actions ikao mzifanya. Ma mfikiri uka il faut être très, très prudent. Harumwa eze ndrongoo zinu, watsike hata volonté ya ukaya ngapvo wandru wandzo wadja récupérer ye événement yahanyu. C'est un événement populaire, citoyen. Ilawana initiative, ilawana ne ma citoyens wahatru. Je pense ukaya nge ladhimu rihundre namna ya ucoopérer nasi nanyi, ne maranya wa Komori mahalani waliyo pia, harumwa ye dunia kamili, watsina uka waka ye sentiment ya uka wanu wandzo wa récupérer plus, nganyi libre, plus ye adhésion yahe population ngedjo uka massive. Nizo pia. Bon, sha ilo muhimu ndo tsoka rilancer appel, wandru pia wadjuhe, wadje wamshangiriyeni. Ili wandru wasenti uka c'est une réaction spontanée yahe population comorienne, mahalani pia harumwa ye dunia waliyo. Ili watsoka hama pvala ngapvo sentiment ya récupération d'un tel mouvement ou bien d'une telle personnalité. Pvanu mana ze ndrongoo zinu zidjisao, ndo uka kazidjalawana na organisation itsoka uyontsi. Yo nde mana ikao, yaani ye soulèvement populaire, ilo massif. Na yo ngedjo zidi uka massif, nda uka kedjalawana na mndru mdzima tsola, au yalawana na organisation tsaila, Sha c'est le peuple comorien, spontanément, wadji soulever, wambe ka non, ya ngapvo ras-le-bol yahao. Donc, e présence, eka Mwenyezi Mungu hadjaaliya ngedjo mkinishiha, sha namdjuwe ukaya ngari partager le même combat, ze formes ngizo zilwadji, sha ngari partager le même combat, ngaridjo hundra namna ya uka rike complémentaire, no wananyasi walo Marseille, nano wadjuka uka Paris, Mfumbili, nano wadjuka uka Lyon, wadjuka uka Dunkerque, wadjuka uka Montpellier, La Réunion, Sénégal, ha mahalani pia mlio. Ngaridjo hundra namna ya uka rimumbiseni, ili ila adhésion yahanyu ike le plus massif possible. Bon, voilà, donc, concernant ye boycott yahe participation, au yahe ze envoi aux Comores, bon, izo option ikao wandru wadjo uzitwaliya à tête reposée. Sha narihundrane, nyinyi wananyasi mlo harumwa ze ntsanantsa zahe Farantsa, riangalie ze forme ya réaction idjoka le plus intelligente possible, ili itsike hama forme ya sanction, puisque pvanu ilo muhimu, ye maraiya walo Komori, ikao ngaridjuwao e apport warilindao no wananyasi walo manga, walo hususwani Farantsa, itsidje rikene réaction idjo wa condamner wowo, puisque wo wadjuka uduzuha tsi nde sirikali, sha wadjo uduzuha nde ze famille zahatru walo Komori. Donc, narihundre namna ya ukaya e sirikali riwaduzuwe, sirikali ya unaharamu inu, riwaduzuwe, she ze famille walo Komori ikao ngwarilindao si rilo manga, watsitaabihi. Donc, iyo pia ngandzo wandru wakentsi wahundre formule idjoka le plus intelligent possible. Bon, ngapvo forme zindji za boycott. Sha ngaridjo hundra namna, no mahalani ridjo uzambilia. Sha ritsi zambe pvanu harumwa ze antenne zinu, watsidjodja wa récupérer ze fikira zahatru. Sha ngaridjo hundra namna ya wa boycotter. Puisque pvanu ze ntsida walo nizo ye sirikali ya unaharamu, wadjo ihundra, e nvu wadjo ihundra, ngwadjo ihundra, she kasisi, surtout lo pvondze, eka riwashangiriya. Vous avez des nouvelles du président de la CNT ? E président wa CNT, ngasina nouvelle ya. Ngena nvu, puisque ngasi limoni mwahe. Voilà. Bah écoute, yapvo ngamfikiri uka eza leo ngarikazo kifu pvanu. Amumbeshiloni marahaba mendji, ngapvo intervention za saya zidjo ufanyisha harumwa ze média, ngaridjo mwambiyani, usiku ne lera zidjo ka ufanyishiha, ili mshinde mke hashiri. Marahaba. Marahaba mendji, pvo mwarantsi ye miwa malahanyu, mwadja mwarenga funvu harumwa monano. Shukran. Marahaba.